Tuni tak i Lai Siangtho etkhop ding, ngaihkhop dinga kong teel Jeremiah a lian 29, a neu 4 panin 14 zo, tua sung na sim ni. Jeremiah a lian 29, a neu 4 panin 14 zo. Pasian thu na ngai ni. Jerusalem panin Babylon ah a hong puakkhia, a hong kipuakkhia saltang mite khempeuh tungah vanglian Topa Pasian in hih bangin hong ci hi. Inn lam unla, a sungah teng un, huan bawl unla, a sunga na cinte uh ne un. Zipi unla, na tanu tapate nei un. Na tapate uh adingin mo la unla, na tanute uh adingin mo kha un. Tua hileh amaute in zong tanu tapate hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, pung zaw un. Note salin kong koihna khuapi phattuam nading bawl unla, tua khuapi ading Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cihleh tua khuapi in phattuamna a ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in kong genin ah, note lakah a om na kamsangte uh le aisan theite uh khemsa in om kei unla, a mangmat hong gente uh zong ngai kei un. Bang hang hiam cihleh ka min tawh note tungah hong gen uh thute zuau thu ahi hi a, ka sawl lohpi ahi uh hi, Topa in ci hi. A neu 10na, Topa in kong cihna Babylon khua ah kum 70 na om khit uh ciangin note kong kankik dinga, kong ciam nasa bangin, kong ciam nasa hong tangtungsakin hih munah kong lakik ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong ci-in ah, mailamah lametna note kong pia kik ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in hong samin, hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Topa in kong ci-in ah, note in nong mu ding uh a, na saltanna uh hong beisakin, kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding a, note kong lakkhiatna gam mah ah kong tunpih kik ding hi, Topa in kong ci hi. A thu siangtho Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Zan nitak in ah Dr. Thuam in ah hun hong zat ding ciangin bang hong ci hiam cihleh ka ci ling hi ci. Siapipa nangawn ci ling ahih ciang kei zong ka ci ling hi. Amos in humpi kiko leh kua a lau a tai lo ding hiam a cih bangin ah, Pasian mite kikholhkhopna ah, tua ciangin ah a diakdiakin Lai Siangtho sin bek hi loin Lai Siangtho siapite honpi khat, Sia Piang bang Old Testament a PhD ngah hi mawk ahih manin ah, ama mai-a Old Testament thu gen ding pen a ci a kilingling khin kihi zo in ah, a vanleng khong na ki-cancel pian hen la, hong tung khol kei le zong phamawh lo ding hi ve, a kici nuam phial hi. Tutung in ah, kei thugen ding a, siapa in ah, siapa in hong nget tak ciangin ah, hun tampi zang ding kisa khol lo kawmkawm tawh, utna tawh tua bangin kigawmin hong pai hing. In ah, nitak sim phial, nipi ni zingsang zong kei thugen ding hong suak ahih manin ah, kei a tangpi thu in ah, ei tangthu, a diakdiakin hih lam tangthu tam thei lo ding ka hih manin ah, Pasian thu mah hong gen tangtang ding hing in ah, zan a i zak a lungdamhuai mahmah le thu theihhuai mahmah, a beisa hun, tu hun le zing cianga i kalsuan nading, tuate in ah lampi hong honsak ahih manin ah lungdam mahmah in ah, kei bang tua tawh na a khin a kingaihsun hi pah in ah, ahi hangin mailam nuntak zia ding tawh kisai in ah pawlkhat tuni tak hunin a thulu dinga kong teel pen mailam nuntak zia ding i ci hiam, i thulu ah mainawt cih pen i Lai Siangtho tua munah i lakna tektek mah Pasian in ah mailam a ding lametna le mailam nuntak zia ding Topa in ah a piakna thu, thu thum khawng in ah tuni tak hunin hong gen sawm ding hi. Ei mi sungah tua i thupi a i lutsuk ma in ah lai nasepna zani takin a kicing mahmah in ah za hi hang. A tangpi thu in ei pen laisim mi kihi loin kam kidawng mi kihi tawntung hi. Sunday school nipi sangin laihuanna kam tawh dawng ding maw, lai tawh laihuan ding maw ci-in ah nidangin hong kici phei. Bang hang hiam cih leh a tangpi thu a tangthu khawng a za nuam mi, tangthu khawng zong a sim sanga min sim henla hong gen le a kiza nuam hi. Tua bang ngeina sungah kikhangkhia oral culture a ci uh. Tua bang ahih manin ah lai tawh kisai i gen ciangin ah, lai sim thei a hanga lai uk lo kitam lua hi maw. BA tan nangawn, ahih kei leh tan 10 maw, 12 maw, ahih kei leh tan 14 maw, tan 16 maw, MA dong sin napi. Mangte na bang ci hiam cih leh educated ci ve maw, lai thei. A hangin sim lo ahih manin ah educated but illiterate ci ve maw. Lai thei napi, lai sim thei napi, sim nawn lo ahih manin ah a sim thei lote bang tangtung cihna lam kawk hi. Tua ahih manin ah laibu i bawl ciangin ah butul khat khawng i bawl ciang zong khuathak mahmah hi. Zomi ei kam buang a bel lamdang sang. Tua hanga laibu a nuntakna a zong taktak, lai gelh taktakte a dinga mikang kam khawng siamin siam kei leng, gelh leng, butul thum khen leng, butul thum mah bei pah thei ei ve. A hang bel a sim ding mi tam le laih tak ciang, mikang gam a pai leng a sim ding om a, mibom gam pai leng a sim ding om hi. A hang ei a pen i khen hak i khet sunsun zong phattuam ngaihna in leisak ve ua khawng kici hi hang. Leisak ve ua cih bek hi loin na sim bek lo lai, biateh tunna khawng a peuh kizang hi le kilawm. Pawlkhatte bangin ah nau ek siangna khawng a zang nuam phial hi leng kilawm in ah. Tua ahih manin ah tua lai nasepna tawh kisai khanlawh nang kum 100 tung zo a hanga khanglo vet lo minam kihi. Pawlkhatte in ah nisima sim ding bek hi loin ah laibu 100 ka theihkhelh kei leh Mizo gam bangin ah laibu picing 100 tua pen, a thohkhiat ciatciat lak uh zong 100 khawng teelin tua 100 laka a hoih penpen teelkhia in ah kumpi mahmah in zong kum khat simin ah lai lama, tua bang a gelhte lungdam man a kicingtak mah pia hi. Ei pen a bu a zong sahsak ngam lo photphot, a hang bel hong kilei lo ding ahih manin ah tam bei lo le cih bang. A hang Jubilee khawng bel pawlpite in ah Jubilee ahih ciang en khen ni a cih manin bel sah le phamawh khol kei in ah. A hang eima mimal a khet ding buang a bel a hak mahmah khat hi in ah. Tua hangin tua lai nasepna taktak ah dangtakna kisam ahi ve. Dangtakna kisamin tua dangtakna tan i tun ma dong tangthu gen a gen bek a nuntak sawm den pen, ahih kei leh pulpit pan a kivak sawm gige pen i nusiat ei mahmah a ni zon hun. Mikangte in ah Khristian nuntakna nam thumin khen a, khatna ah sikkeu tawh kitulh maw, hi lo. A masa pen ah nawibung tawh kitulh ci maw, bottle Christian ci e, bottle i cih ciang a bung nei maw. Tua a bung a nawibung tawh kipi a, a tep. tua Khristian. Tuate pen bang kipia cih zong thei lo. A gilkial ciang kapin tua cianga nawibung kitulh hi mai hi. Tua Khristian tam mahmah hi ci tuate. Tua zawh ciangin ah sikeu zang ciang Khristian ci e maw? Sikeu zang ciangte pen in amau le amau kitulh thei hi ci. Nawibungte pen mi tulh ding hi a, sikeu ciang a tungte pen mi tulh ding, amau le amau kipia thei, amau le amau kivak thei hi. A hiang tua tunga sikeu ka i ci ding hiam, folk Christian ci-in ah, sikeu ka zang thei ciang buangin bel, hih kei a ding ka pumpi tawh kituak, hih kituak kei, hih lim, hih lim kei, sikhang nei ka hih manin, hih ne ning, ei kei le ne kei ning ci ahi zongin a teel thei ciang, tuate pen sikeu ka zang Khristian hi ci. Tuni tak hunin zong ka pianthakna sawt mahmah. Ahi hangin ah nawi zu sim den ing a ci tam mahmah leng kilawm ahi. Tua hanga ken bel, ka ngaihsutna bang hong om thei hiam cih leh, tua pianthakna thu deih khop a hong kigen henhan in ah, pianthak zawh ciang eimah a takkheh Topa min tawh tun khalam a nungta ka hih tak manin ah, keimah le keimah ci-a Lai Siangtho bu nei buang, labu nei buang ka hih leh, tuate panin laibu dang ka nei kei zong Topa zong ning. Lai Siangtho bu pen kum khatin nih vei peuhmah maw, thum vei peuhmah maw, suah ning, simsuak ning i cih kei le bel, ei le ei kivak sawm kei le bel, min hong tulh ve vua cih tawh, hong vak ve vua cih tawh, nipi zinga i siapa thugen bekbek nawi zu sim a sim sawm i le bel, gal do ngei lo ding. Tua hang mah i pawlpi sung khawngah thu neu cikcik khawng zong phun ngengngang hi ve ei mi pen. I phunna ciang i et ciangin nawi zu teek tam hi hang cihna hi maw? Tua hangin tuni tak hun in ute naute aw, i nuntakna kei hih ciang bek ding hi keng a ci theite a dingin ah hamphatna om a, kei hih ciang bek tan a tung dinga khensat khin ka hih manin nawi hong tulhtulh un a cite bel tua ciang mah na na om ding uh hi phot ding hi. Tuni tak hun ah i gen nop thu thum i cih pen khatna, khangto mainawt thei dingin vaihawm un cih khatna ka gen nop hi. A neu 4 panin 9 zo ah, khangto mainawt thei dingin vaihawm un. A Lai Siangtho i et ciangin ah, Israel tate in Babylon gam a tun uh ciangin ciahpah ding kisa uh. Pasian in hong phawk hi. Jehovah in Egypt gam pan hong lakhia pa in hih Babylon gam panin ah hong lakhia ding hi. Ko pen tua bangah nong salmat hang un sawt hong om lo ding hi ung cih lungtang nei uh. Bang hangah Pasian in hua gam tun ahi tam? A langkhat ah thuman lohna tam e. A langkhat ah Pasian aw zak nop lohna. Kamsangte sawl, kamsangte thu mang lo. Biakna, Jerusalem biakinn ah meihal biakna a khu kam tuan lo napi mawhna bawl veve uh. Pasian sangin a nungta nuntakna tuikhuk sangin amau tawhtawm tuikhuk bawl uh ahih manin tua lai-ah tui cing thei lo a, tuate pen tui kha, sihna kha, sihna tui ahih manin ah Topa Pasian in bang ci hiam cih leh, note salmatin pai ding hi ci-in ah Topa in ah a it mahmah a minam pen, a teel mite pen salmatin paisak hi. Israel-te in ah a ngaihsut ngei loh khat uh, bang ngaihsut ngei lo hiam cih leh, Pasian in Solomon biakinnpi pen kem ding hi. Ama min a dinga a ki-ap, a ki-ap ni nangawn a meilompi hong omsuk a, siampite nangawnin bangmah sem thei lo zah donga Pasian ompihna a kimuh khitna mun pen Topa in ah thu um lote halsak lo ding hi. Thu um lote in ah tua palsat lo ding hi. Topa in Jerusalem mangngilh lo ding hi. Galte pia ngei lo ding hi a kici pen Topa in ah pia hi. Topa in ah a piak bek hi loin salmatin pai-in gamlapi tungin tua mun nangawn ah, Late nambat 139, Sagihna, Babylon lui gei-ah eite tusukin i kap hi. Thu um lo mite in, Babylon mite in ah Zion la hong lem un a cih lai-in ah, eite in ah i tumgingte gialhet singkhawngah i khai uh hi ci. Bang hanga Israel-te in ah tua hun lai-in minam dangte in Zion Pasian la hong sak un a cih lai-in, a nungta Pasian la hong sa un a cih lai-in, bang hanga Israel-te in sa lo hiam? Bang dinga Israel-te in ah, aw, kote salmatin pai leng zong, a thuman Pasian aw, nang thuman hi teh, hong bel ung. Topa nang hong phat ung ci-in, tua thu um lote tungah Israel Pasian na tangko in a phatna la na sa beek lo un. Ute naute, gamdang tung lunghihmawhna, tu zinga i gente ah bang hanga tua lunghihmawh ka hiam cih leh, Pasian in khuavak dinga Babylon gama a sawl sungah Daniel le lawmte mi tawmkhat cih bangin na alin, kumpi ulian hihna zong na la-in, Pasian a nungta Pasian na zumpih lo. Ahi hangin a tamzawte in ah amau mission a kisawlna hang, thu um lote laka a nuntakna uh tua na na zang nawn lo ahih manin ah, Topa in ah thu um lo lakah kum 70 khawng a ten hangin thu um bangzah bawl hiam? Lot nuntakna bang dinga Pasian in ah, Abraham in ama kiangah, kua khuapi nihte, Topa aw, a thu um mi 50 om le na hal diam? 45 om le na hal diam? A tawpna 10 om le na hal diam? Bang dinga Abraham in ah, aw Topa, nang zah a lungsim itna tawh kidim Pasian om kei. Hong ngen khit a, hong ngen laklawh ka hih manin ah, mi nga beek om leh bang hang ci nawn lo hiam? Lot in ah hua munah, hua khuapi sungah kum tampi na teng khin zo-in, archaeologist te bangin ah leisung to i cihna hi maw, leisung to ah tua pana thutheihna kan, tuate bangin ah tua Sodom zang kim, tua tui, Si Tuipi gei khawngah a to mite in ah leisek khat a tawhkhiat uh pen a tungah Lot kigelh hi ci ei ve. Tua Lot kigelh leisek om pana bang ngaihsutna piang hiam cih leh, Lot pen Sodom khua sungah na ci thei mahmah, na hau mahmah hi ding hi. Aman tua leisek company khawng na nei hi ding hi. Lawmpa pen sum duh sum deih ahih mah banga a khukpi sung a tun ciang bel na a sum mah na ci tangtang bel hi ding hi. Zomite mah zong tua bang kihi pianin, gamdang khawng i tun ciang zong dollar mah luh tangtang pah in ah, min mi kangkam khawng sin in ah, gamdang tung ciatciat pawlkhatte in ah bang hi uh hiam cih leh, mikang gam khawng a tun uh ciangin ah, tua mikang pau zat pakpak ding ciang siam nadingin ah kumpite in ah sum a pia kei. Ahi hang tua pen kah kul hi. Tun pastor-te in ah bang ci uh hiam cih leh, Sia Pau aw, eite pen a hak mahmah khat hi. Mikang pau hong hilh ding zong mikangte nangawn maw, kisam thei, hilh zong hilh takpi uh hi. Kha khat kah zo tawm mahmah hi ve. Ahi hang i kibatpih i u le nau pawlkhatte in ah laipilna na delh tangtang in ah, kum 4 zawh, kum 5 zawh ciang amau tua mikang gamah BA khawng hong ong uh in ah, tuate in ah nasep pen air condition room ah necktie tawh lut hiauhiau nading a hong sem in, ei pen sum mah delh tangtang a, mawtaw mah a kidem a, TV lianpipi kidemte kihi in ah, no TV neu sam ei, ko a pen, ko a pen a mihing ciacia om hi cih bang a kidemte hi mawk ahih manin ah, tuate pen kum 5 zawh khawng ciangin ensa mah semsem lai-in i lawmte sepna kician hong nei. Tua ahih manin ah gamdang i tun ciang nangawnin Pilna kidangtak lo a, sum mah kizong hi. Sum pen hong pai ding hi. Sum pen in hong tawn ding hi. Ahi hangin ah pilna pen a neite sum in delh a, sum delhte pen sum tai hi. Tua hangin ah sum delh lehteh sum tai ding a, ahi hang pilna pen kem lehteh sum in nang hong bawm liliai ding hi. Tua hangin ah tuni tak hun a hih lai-ah i gen laitakin ah mailam nuntak nading vaihawm un ci. A ciah pah ding hi lo na hi uh. Tua lai-ah thu thum thu li hong gen ning. Vaihawm nadingah a neu 5 panin ah 9 zo ah, khatna ah ten nading inn le lo bawl un ci. Na ten nading uh inn le lo bawl un. Pasian in ah Babylon gamah salmatna munah om hithiat unla, kivak thau kihkiah unla zong na ci lo. Na sem un, kikhual un, sep ding bawl ding omte sem un, lo bawl unla, inn lam unla, tua bangin ah huan bawl unla, tuate panin khaici a kicingte panin note in ne un. Pasian mite nidangin manna kikhiat a, sep kul se loin manna tawh kivak hi. Ahi hangin tu hun tak ciangin, hih bang hun ciangin Pasian in ah lo kho un ci, inn bawl un ci, van panin ah pongkhiat nawn lo. Dotna khat kidong a, dotna khat a kidong pen ah, bang hanga Pasian in ah ni khat khit ni khat khamkhop ding bek pia hiam? Kal khat ding khawng khiat suk henla maw, a sia thei lo dingin ah tua manna pen koih kih kei leu bang buaina om ding hiam? Bang dingah zingsimin a tawmsak hiam? Ute naute, Israel-te zong eimah bangin ah kal khat nek ding khawng nei le zong, nisim nangawn a tunglam en a hong khiat nai lo maw ci a, a ento lai nangawn a phun ngam ta zen ahi ve. Tua ahih man kal khat nek ding nei le zong maw, a kiphatsak ding dan. Tua ci kei uh, kha khat nek ding bang nei le uh, Pasian zong a tua ci-in na om phot leh khawng ci nuam phial ding dan uh hi. Ei zong tawmcik khat i cih theih ciangin ah thuahkhak mahmah hiam? Hong zadah kei unla, i minam bup vai hi. Eima tumtakin ah zu dawn zo ta. Tua hanga Mikang gam khawnga a tuahsia a tamzawte, pawlkhat pen mi gitloh mana khutlum thuak om kha ding hiam? Ahi zongin tampi pen ei le ei kiket zawh loh man hi. Tua hangin ah tuni-in ah i gen nawh, sep ding, bawl ding, a thanuam, a citak. Tulsa air condition saipi ah Zomite 400 in sem. 400 sem ten sem ahih manin ah tua sunga nasem ding, tua sunga te bel Mikang pau zong siam lo tektek uh hi tua kei. A hang bel ei kam tawh kizang in ah, a tunga supervisor ding zong ei mi vive hi toto ahih manin ah, tuate pen nuamsa mahmah ahi ve uh amau. Sunsiah khawng pua khawng, nang tuang pua in a ken tuang pia ning e, pua ning e na ne khawm ni, lawmta nasem khawm khawng. Tuate lo kuanna pen nuam mahmah sa. Eima omna khenkhat ah Pasian in ah thupha tawh hong sin hi. Hehpihna hong tangsak hi. Mikangte nangawn in nasep nei lo a a om laitakin ah Zomite pen in ah nai 8 bek ngah loin tua banah sep behlap ding zong nai 5 tan khawng nasep ngap lai leh, pawlkhat bang sep ngap lai leh zong ci lo in ah sem hamtang un ci in ah aana tawh hihsak phial uh. Sum thalawh ahi ve uh tua zah. Ute naute, inn neih nading, lo neih nading, sep le bawl tua bangin na nei uh. A nihna, na tate uh zi le ta ding geelpih un. Hih lai-ah zipi un, Mokhau in a sung i et leh noh sung mah ci hi leh kilawm hi. Pasian in ah Israel-te kiangah Babylon-te khawng tawh na kiteng unla, tua munah tensuak ding na sawm un ci khol lo. Mo ding le zi ding tawh kisai ahi zongin, tu le ta ding tawh kisai ahi zongin, Pasian lunghimawh hi. Inn vai peuhpeuh Pasian lunghimawh hi. Hih Dimnute nasepna a man tun tua Priscilla Center nitak hun a kipulak, tua pen Pasian huhna tawh kum 11 a sep zawh ciangin ah, a man ah director dang khat ah piakhia a, Pasian in ah nang pat hi leh zong nang tungah kinga ding hi lo. Pawlkhat bangin ah ko innkuan nasepna sa uh in ah a pia ngam lo ding khawng sa uh. Tua lai-a numei tun khut siam, puan khui siam, puan at siam, tua bangah a siam numei sagih giat tun zong om ahi ve uh a. Ka nupa uh a khatvei ka vehna uh ah lungsim hong lawng mahmah tua numei sagih le giatte, amau numei paktata gamtang hi lo. Zu le sa dawn a, ne le dawn a, tua banga gamtangte hi lo. Innsung cihmawh luat mana sangkah zo lo nungak note hi. Ahi hang khutsiamna tawh a kisin nuamte hi in ah, tua banga training Priscilla Center kici pen in a piakna mun pana a siam a lakkhiatte uh hi. Tuate in ah amau tangthu hong gen tak ciangin ah bang gen uh hiam cih leh, amaute lakah thum bangin ah ka pa in ah kumpi nasepna kician tak nei ci. Kumpi nasepna kician nei khenkhat bang zawng ngei ding hi lo. Bang hang hiam cih leh nek le tak buang bel kumpi sum in ah pia zo mahmah. Ahi hangin ka pa in ah zu dawn, ka pa in ah numei dang angkawm, inn hong ciah lo cih khawng. Ahih kei leh ka pa pen hih bang i pa dinmun a ding lo lawmlawm uh ahih manin tate sangkah lo. Pate ginat lohna pen khang khat bekin thuak lo ding a, a khang khat, khang khit khat nangawn in ah thuak hi. Tua hang a ken zu dawn zo peuh leng kei sum tawh ka leisa hi lo maw a kicite pen nang sum tawh na leisa hi mah. Nang sihpih ta lecin zong na khang hong paito dingte ging hi tawl ei kici. Tuni tak hunin ute naute, tate zi ding, tate pasal ding ahi zong, mokhak ding, mopi ding tawh kisai Topa in ah gelpih un, saipih un, tuate semsak un, tua bangin phungcingsak un ci hi. A thumna, na tenna uh khuapi a dingin thupha bawl un. Tua a neu 7na ka deih mahmahna mun hi. Lai Siangtho lehdan tuamtuam a kilet thei in ah, bangci a kilet ding hiam cih leh, lehdan khat ah na tenna uh khuapi i cih theih nadingin ah, prosperity, cih theih nadingin sum le pai ah, nek le tak ah, cidam ludamna ah, gal le sa om lohna ah, tua banga cih theih nadingin thu ngen. Bang hang hiam cih leh, ci ve, tua na tenna khuapi uh, na tenna gam uh cih theihna pen no a ding hi gige hi, ci ve. Ute naute, tenna khuapi a dinga thupha bawl manpha mahmah. Tun zong Kawlgam pen a tangpi thu in ah ko lamsang siang zo teh. Bang hang hiam cih leh lampi khawng mah zong na kiphiatphiat in ah, tui dawn ding zong a kilawm mah kikoih in ah. Tuni tak hun a i gen nop pen Khristiante tenna veng buang bel a lampi hi ta ve, a vai khat peuhpeuh hi ta ve, a lamdang ding ei. Piangthak hi napi inn nin mahmah cih khawng. Piangthak hi napi a inn kim khawng nin mahmah cih pen pianthak vai lo luai. Tua hangin ah khuasung hoih nadingin ah kei a om hi. khuasung nop nadingin kei a om hi, a ci thei ding mi, tuate omna peuhpeuh a khuapi ci thei ding hi. Cih theihna in tua khuapi zuan ding hi. Tua hangin ah na tenna khuapi uh a dingin thupha bawl un. Ute naute, a tu nitakin zong i tenna gam le i tenna khua ciat a dingin ah thupha bawl ciat leng bel bangzah takin manpha ding hiam? Tua mahmah pen Khristian vai hi a, tua mahmah pen nuntakna vai hi. Tua hangin tu nitakin ah tua bang hanga tua bang hi un ci hiam cih leh, no a dingin tua mah na met nading uh hi gige. Gam galdona tuak le uh teh, kial tua gamah hong tung leh, thubuai labuai tua gamah hong tung leh, no na tenna khua uh, no uh zong a buai ding hi uh teh. Tua hangin na tenna uh suahtak nading, na tenna uh thupha bawl le uh teh, no zong tua thupha a ngah ding hi uh teh ci. Ken Lamka bang gen ka hiam cih leh, Mikangte Lamka hong pai ciangah, a Mikang thugen dingte ko Lamkate pen ka sen uh a sang mahmah kingaihsun ka hi ve uh. Bang hanga kingaihsun ka hi uh hiam cih leh, ka thuduh khawng uh zong sang mahmah dia lei. Ka thuzak nop uh, niangsai khawnga papi a tutute holimna ngai le uh cin, Lai Siangtho khawng thei khin ing ci le kilawm phial ahi ve. A gen bang lak uh ciang ka lai, ei bangin sermon gen ngam kei leng kilawm, i kam kikap hi lei. Hihte laka thu kigen ding hi mawkmawk ci ding hi le kilawm. Ahi hang bang hanga Mikangte hong pai sima, khawmpi a ding kisam e, Jubilee a ding kisam e, bang dinga Mikangte hong pai cianga na piangthak ding uh hi hong ci gige hiam ci kei. Piangthakna thu hong gen hamtang sese hi ve. Bang hang hiam cih leh, ka lampi uh nin ahih manin. Bang hang hiam cih leh, tui pen lampi gei-a kan kitote ah tui kidawh lai ahih manin. Piangthakte tenna mun hi leh, a lampi uh vui khu lo dinga, piangthakte khuapi hi leh mei pai tawntung dinga, piangthakte khuapi hi leh tui pen inn sungah kingah ta ding. Tua hangin ei bangzah takin sangtung kisa leng zong, i lawmten hong muhna ungah a lampi mahmah uh zong pianthak gimnam kei hong ci na hi mawk ei. Tua hanga Johan a lian 3 a neu 3na mah tawh hong pan gige uh e. Na pianthak ding pelmawh ahi cih pen kisatah mahmah ta ahi ve. Ko tua khawng 70 le cih lai khawngah ka kantoh sa uh hi kicip nuam ahi ve. Ahi hang lawmte na lampi en e. Vuikhu kikham mahmah. Tua hangin ken khua khatah bang gen ka hiam cih leh, tua khuate na thungen dingin hong sam e. Siapa aw, ka khua uah pi 70 tui ka tawh ciangun, pi 70 a thuk ka tawh ciangun, leivom a man mahmah a vom ngah pan hi. Khua khenkhatah pi 15, pi 30 buangah tui siang mahmah. Ahi hangin tua khuate na bang ci hiam cih leh, ko pi 70 ciang ka tawh ciangun zong leivom leiman kituak a dawntak hi lo. Ka khua uh tui in zong hong pel hi leh kilawm hi ci. Ute naute, mihing mawhna pen leitang in thuak zo lo hi. Tua hanga na naupa si in lei panin hong sam hi a kici pen a lei mahmah in thuak zo lo. Tua hangin Pasian mai i zon tak ciangin, mawhna a sut a Pasian ang i zon tak ciangin ah, i khuapite hong nungta kik dinga, i tenna gamte hong nungta kik dinga, i huana hai gah thei lote hong gah kik dinga. Ute naute, tua transformation cassette pawlkhatte na na et ding uh a hoih mahmah. Transformation nambat khatna, transformation nambat nihna, ci-in ah, nambat nih et theih ding movie kibawl ahi. Thu a kinget tak ciangin ah, Pasian in a tua gamte a veh kik dan. Thu a kinget ciangin thongah om ding om nawn lo ahih dan. Thu a kinget kik ciangin a Pasian in a Latin America, South America maw, America leitaw lam ci ni in a tua lama khanlawhna nak tun mahmah in a, nak tun lua ahih ciangin khaici hoih lua. Khaici hoih lua ahih mana banga khaici bang ta, carrot pen, carrot mah hiam a yin pi. Tua carrot i cih ciang, kitel lel maw, tua carrot i cih pen, bul san maw. An kam bul, a sung bul san tuate lian lua mahmah ahih ciangin German pana agriculture scientist te va pai ahi ve maw. Bang hanga va pai liang hiam cih leh a ci hong pia un ci ahi ve maw. Tua a ci pen German ah a suan nuam hi gige. Ei a te pen khutme bang ziuziau vive hi mawk in a, a yang amau a pen tua khanlawhna tungin kisikna hoih tak hong neih zo ciang khaici nangawn hoih ei. Ute naute, tuni takin ute naute, hih lai-a na khuapi uh thupha ngah ding hi a kici pen na lungtang uh hong dam ciang na leitang uh zong dam ding hi maw. Tun zong na huan uh ah haici hoih thei lo khawng na om uh leh kingaihsut huai mahmah ei guai. Bang hang hiam cih leh ei hong sun hi gige ei vei huan khawng in zong. Kum maw sanga i huan khawng in i lungsim na na sun thei in, i tate bekin ei hong sun hi loin a leitang i tenna leitang nangawn in ah ei hong sun thei hi mawk ei. Tua hangin ah thupha na san nop uh ahih leh tua khuapi a dingin ah thupha bawl un. Note thuman thutak, a lina, note thuman thutak zong mite hi uh. Mailam kalsuan ding, mailam nuntak ding vaihawm un a cihna. Kamsang zuau thei hong pai, mang nei zuau thei hong pai ding hi. Khut lam en aisan thei hong pai ding hi. Tuate um kei. Kong sawl hi kei. Thutak zong un ci ei ve ute nau. Tuni takin zong Zomite zong a baih nono a zong pawl kihi. Lamsau khawng zong a toma tun a ki-ut hi na. To le zong kah to ding hi mai. Min bel nuam zaw deuh a pai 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 ding in a gim lo lo a, a sawt hang tung ding cin Zomite pen pal to nuam. Pilna zong tua bang a ngah theih a zong pawl ki-om ahi. Pilna zong ute naute tua bang a lamdawt om mel lo ei ve pilna zong. Hauhna khawng a zong maw lamdawt nong tot uh leh na sup ciang nong lamdawt mah a sun ding na hi. Tom sup mahmah. Damdam a haute pen maw ong cihmawh uh ciang zong kiam hen han pah lo ei ve. Bang hang hiam cih leh damdam mah ong cihmawh sup zaw deuh in a kum tampi mah zel ding ne. Thakhat thu ang haute maw, thakhat thu mah a zong kibung suk pah ei ve. En zong kibung ciang e maw. Bung takpi ei ve aw. Tua hangin thutak zong un ci ve. A citak zani tak hun a Sia Thuam gen. Zomite pen a citak mi hi hang a ci. Tu hun ciang i ci ngam lai tam. Nagate tangthu ah, Nagate pen citak lua mahmah ahih man nidang in ah. Ko lam a Nagate ka cihna hi no. Hih lamte na thupi sim het kei uh leh ko lam ah, hih MP pa bangin ah zasan va ne gawp hi tuak in ah Nagaland ah. In ah kong gen nop pen ko lam ah khangto sang mahmah, minam khat ding a, theology ah zong sang, neih le lam ah zong sang, pilna siamna ah zong a sang, tua bang minam hi. Ahi hangin ah, tu hun tak ciang a mi khem thei tam lua uh ahih man maw, khem ziauziau, tua bang tam lua ahih manin ah, Nagate khat in bang gen hiam cih leh, nidang lai-a te pen Mangkam kawm leng original copy hi a, tu lai-a te pen carbon copy hi ci hi ve. Carbon copy ci ciang bang i ci tam maw? Tu lai-a te pen tua bang a lai khet ciang a, bang a, carbon, laivom maw. Tua laivom tawh a piangte hi hang. A taktak pen hi nawn lo hi hang a ci nuam ahi ve. Zomite zong laivom tawh piang i hi tam maw cih thuman thutak zong un a lianpi nihna Pasian in gel, Pasian gelna tawh kituakin nungta un a ci. A neu 10na le 11na tom cikcikin thu li mah hong gen nuam ing tua zong. Pasian gelna tawh kituakin nungta un. Aw, Pasian in gelna nei hi. Ama cih lo bangin nungta kha leng buaihuai mahmah in. Bang hang hiam cih leh ama cihna paisuak ding ahih manin ah, nang cihna paisuak lo ding ahih manin ah, a paisuak ding pa tangthu nangawn a tawp ding tan tun kigelh khin hi ta zen ahi. Leitung bei ding dawh nangawn kigelh khin. Pasian in tua tan a Lai Siangtho a gelh khin ahih manin ah, ute naute, tua gelna a hung khin pa gelna zui leng i vai veng in ah, ama gelna lehkalin kitukalin nungta leng i nuntakna gim mahmah ding. Tua hangin Pasian gelna tawh kituakin nungta un. A neu 10na bang hang hiam cih leh amah a thuciam ah muanhuai hi. Kum 70 a cih leh kum 70 hong hi ding hi. 69 hi lo, 71 zong hi tuan lo ding hi. Kum 70 hong cih leh kum 70 a thuciam tua pa muanhuai hi. Buffalo, New York ah Zomi papi khat in ah dotna a khelno khat hong dong cihciah. A dangte dotna zong phamawh kei e cihcih ding hi napi, ama pen, Siapa aw, ci awi. Abraham kiangah Pasian in ah na tate, na suan na khakte kum 400 sung sal matin om ding uh a, kum 400 zawh ciangin, 400 hong cin tak ciangin suakta ding uh hi, ci. A taktakin Israel-te kum 430 sung Egypt ah om uh hi. Bang dingah kum 400 a ci pa in kum 400 kum mah in lakhia lo hiam? Bang dingah kum 430 hisak hiam, ci. A lai sei. Old Testament lam kei ka siam loh lam hi ven cih nop huai mahmah e maw. Ken zong ummawh thu tawh dawng kei ve. Kei ummawh thu ah ci pah lel. Pasian in ama gelna tua Mosi a sin, a lakkhiat, a teel, Topa zattak dingin na om to leh kum 400 khawng mah in ah paikhia kha ding uh hi. Ahi hangin aman ama Pasian zia ngak loin ama thahatna tawh, ama minam veitawmna tawh Pasian vai ngak loin ama vai a bulh ahih manin Pasian in ah kum 40 khawng gamdai ah sawlkhia ahih manin ah tua teng behlap i tam maw ci kei. Kum 430 i cih pen tua teng khawng kibehlap to ahi tam maw? Pasian a thuciam ah muanhuai a, ei muanhuai loh ciangin Topa in ah ama thuciam pen ahi ding bangbang in ah paisak na khat nei hi. Tua ahih manin Topa gelna tawh kituakin nungta un i cih ciangin bang hangah nungta ding? Aman amah a thuciam ah a muanhuai manin khatna, a nihna, ama khut in note hong hon ding ahih manin, ama khut ngak i hih manin. Ute naute, tuni tak hunin zong Pasian domtoh, Topa laptoh Zomite cih la i sak ciang bel nuam mahmah in. Ken bel hoih nuam sa mahmah in, ahi hang ei le ei kilamto i khak le bel i kilaptohna tan a hong len kit ding a om kei le i kiaksuk ciang nuam lo ding ahih manin ah Topa laptohna tantan ah a lungkimte hi leng maw? Hong laptoh ciang zong maw, ute naute, a khut mangngilh ken ci. Hong laptohna khut en tawntung in. A hang bel tua khut hong domto pen na mangngilh ni, tua khut pen hong kiasuk leh nang a dingin gimna tawlna hi ding ahih manin, hong lamto khut pen mah mangngilh ngei ken. Tua hangin ama khut hong hon dinga a ngak hi hang. A thuciamah ama geelna mah hoih ahih manin Topa khut mah ngak ding hi. Tuni tak hunin zong ute naute, no innsung nuntakna, i minam nuntakna, maban kalsuanna, lailam nasepna, pawlpi khan nading, pilna siamna, mi i tan i tun nadingin ah Topa khut hi. Topa khut in a lap, a lap toh peuhpeuh aman minam zahtak hi keng ci pah lel hi. A zongte Topa in ah kituahpih a, amah a thudon lote Topa in ah koihna nei. Tua hangin ama khut tawh hong hon ding hi. A thumna, aman note a dingin geelkholhna kician nei. Ken geelna nei ing ci. Ken, a neu 11na hi tua. I thului lakna mun hi. Ken geelna nei. Tua geelna ka neih pen ci. Tua hangin tuni tak hunin ah geelna nei Pasian, mailam a nei Pasian, tua bia i hih mawk leh Topa nang deih bang na gam hong tung hen. Vantungah na deihna a kicin bangin ah, ahih kei leh vantungah na deihna bangah a kigamtat manin ah, kei zong hih leitungah hong gamtasak in, nang geelna mah deih in. Ute naute, London khuapi a meileng lampi, London pen a meileng hat zaw tektek ding na deih leh tuaksuk semsem ding kici sese. A hat lo, bangah a dai zaw i deih leh tuak khat veina khawng hi a, tua nuai a zong na om suksuk. Tua meileng lam pai nading a geelpa in a geel lai kigen hi. Bang geel hiam cih leh, tua lai in ah mi tawm mahmah hi. Leisung vai ahih man mi tawm mahmah hi. Ahi hangin tua pa in ah bang geel hiam cih leh, kum 100 zawh ciangin meileng tuang ding mi tua zah hong pha ding a, a meileng letdan tua zah hong lianta ding ahih manin, tuni a ka geel pen, a leisung i tawh pen liansa kei un. Ka geel dan pen sum bei lua ci kei un. Kum 100 a zong mi a khan ding dan, a kibehlap ding dan tuatsa a ka geel hi ci. Khauh pai ei tua bang. Washington Dulles International Airport kici in ah, Washington DC ah, DULLES pen Mikangten zong Dulles ci leh kilawm tak. Amau zong Dulles ci sese in ah, Dulles International Airport ah na pai uh ahih leh, kum 100 zawh ciangin hih airport ah vanleng bangzah hong tu ding, mi bangzah ni khat ah hong tu ding, mi bangzah bang zin khia ding, tua geelkholhna lim om khin ahi. Mihing in kum 100 a geelkholh khawng zong thupi kisa hi. Ahi hang Pasian in tawntung a ding geel ahi ve. Aw, tua lamdang hi maw. Tawntung a ding a geel pan nang le kei tua tawntung geelna hong kihelsak nuam, hong pausak nuam ahih manin, tua ahih manin tuni tak hunin aman note a dingin geelkholhna nei hi. Tua banah a manpha mailam hong ciam hi. Ute naute, mailam peuhpeuh a manpha a limci hong ciam hi. A gel pen siat nading hi lo a ci phot hi. Lametna hong pia ning, lametna kip hong pia ning, mailam hong pia ning ci lai a kammal pen ah. Tua hangin a manpha. Tuni-in na mailam na et ciang mial na sa hiam? Pasian mit tawh en leng tang hi, ute naute aw. I cidam lohna hiam, i gentheihna hiam, i lungzuanna hiam, i haksatna hiam khawng tawh mailam i et ciangin mial tektek a, ahi hangin Pasian mit tawh i et ciangin ah tang hi. Topa hehpihna tawh na mailam pen tang semsem dingin ah maw, Pasian mit tawh en peuh lecin. Tua hanga i et dan kibang lo ei. Ei pen a sia ding lam vive a kipia minam kihi a, mangman leng zong bangci ahi tam a ci pahpah. Khe taklam sui kha leng lungdam pian, veilam sui kha leng bangci ahi tam a cih sawm pahpah. I Khristian suahna pen bang lawh i a cih kei bek hen. Khe sui nangawn a i mailam ding patau ding na hih leh tawntung geelpa bang hanga muang lo i a maw? Ei pen banga vangam bel tung ding a, yang Khristian khin lo nai lo i ve. I leitung et dan peuhpeuh, sing le suang i et tak ciangin zong limci si e, hoih si e, ci ngam lo. Tui thukpi i et ciangin zong ka laisai bual nop huai si e zong ci ngam lo. A tengte bang a ci tam mah ci pahpah lai. Japan lawmte khat in ah tui lui lamdang khat en ding ci hong tonpih ei ve. Mikang gam hi ei, amah Japan tourist guide hi. Pai toto, kah toto, mual tungah kah toto, khe tawh zong kah toto lai. A gin ngaih mahmah in ah, a mun ka tun ciangah mual tung pana lui lian mahmah hong luang suk in ah, tua pen mual sungah lut ei. Bei hi. A nuai lamah a luang khat zong muh ding om lo. A tung lam pan hong tuak sukna pen khu ngingngang kei a lut suk ei. Zomite in Khristian i suah mah khawng tua mu leng bang i ci tam a ci kei. Hong pusuak pen phamawh sakol lo hi leng kilawm in ah, a pualam pana a lut a mang vingveng pen bang i lawh tam? Ak bangzah a bei tam, ui bangzah a si tam, tua hangin. Tua hanga i Khristian na pen maw, piangthak nangawn in ah, Topa ka nuntakna bangbang piang leh kei a ding a sia gel kei teh a ci dinga nungta hi leng pen, tuzan pawh cihte pawl om lo ding hi. A yang ei pen i hih lai zong na piangthak khin lo ahih man i ngaihsutna zong a luahna tam lua ahih man, tangthu bang thu i zak teng mah tawh pawh kawikawi ahih man, tua hanga piangthak ciatciat dinga Khristian taktak zo lo hi ve. Tuni takin a manpha a limci a tawpna dingah a thumna le a tawpna thungetna tawh nungta ung. A neu 12 pan 14na, thungetna tawh nungta un. Bang hang hiam cih leh khatna, Topa samin thu ngen un ci. Hong sam unla kei kiang hong ngen un ci. I Pasian pen nget dinga hong ngen Pasian hi ta zen ei. Kong ngen thei ding uh hiam cih kul loin hong ngen un, hong sam un a ci Pasian hi ta zen. Ute naute, Pasian dang tawh kibang lohna pen photphot kul lo hi. Maw. I aw zong ngaihsak sem kul tuan lo. Bek loin thu na nget ciang un ah inn sung tawngah lut un. Bang hanga ci hiam cih leh hong tel mahmah hing a ci ei. Inn khum dawn pan hong kiko leute hong za liailiai ning ci leh bel a laisai gawl na ta ve maw? I awt awtna na a sung tawngah a gin thu hi lo, a sau thu hi lo, na lungtangah na cihtakna, na awtna hong ngen un. Topa Jesu in a nungzuite kiangah tun hun, tu ciang nangawnin ka min tawh na ngen kei uh hi ci tang hi a lei. Ute naute, Pasian pen in hong ngen un. Na muh ngei lo na lamdangte hong lak nuam hi ing ci ahih manin ah en ngen ngam lo. Pasian pen ei tawh kibang ding sa pahpah kha ahih manin ah i Pasian i et tak ciangah a cil mahmah ding khawngah mu phot. Ahih kei leh bangmah zong a sem zo mel lo, putek a dik mahmah bangmah nei lo, hong huh nuam mahmah piak ding nei lo, tua bang mel mu i tam. Hong huh nuam mah veng in a yang bangmah nei nawn kei veng aw bawi hong ci ding ngaihsutna nei i tam. Tua hangin hong sam un ci hi. A nihna, Topa in kong dawng ding ci. Hong sam le uh teh kong dawng ding hi. A dawng thei Pasian hi. Hong dawng ding hi. Hong ngen un, hong pia ding hi. Zong un, mu ding hi uh teh. Kih un, kihong ding hi. Ute naute, cilbawl ken. Bang hang hiam cih leh hong ngen un a ci ngampa pen i Pasian ahih mawk manin, aman hong dawng ning ci-a hong ciam khin ahih manin hong dawng teitei ding hi. Tua ciangin a thumna, a neu 13na, pianthakna cialpi bawl omte in ah i zatzat hi ei hi mun. Nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh hi cih pen cialpi bawl a tamzawte in ah kizang ahi ve tua mun. Lai Siangtho dang tam i theih khol loh hang tua mun kitun pahpah hi. Tua a na om zenzen zong mek kisa mahmah hi maw. A na zon nai lo man hi, na lungsim khempeuh tawh zong le teh mu ni teh. Hi mahmah hi. A zon taktak uh ciang mu takpi mah hi. A yang a kilakkhiatna mun i et ciang Pasian in ah, Israel-te aw, hong zong taktak le uh cin a ci ei ve man. Tua na tenna gam uh salmat a na omna mun uh, lui gei khawngah na kahkahna mun uh ah, Zion na gal et uh a, na lungzuan na tauna mun uh ah hong zong le uh cin. Kei Zion ah om bek hong sa na hi uh hiam? Jerusalem biakinn tual bekah teng hong sa na hi uh hiam? Hih Babylon gamah, milim biakna gamah kei a om lo hong sa na hi uh hiam? Hong zong le uh teh, hong mu ding hi uh teh. Ute naute, tuni-in ah muh theih Pasian hi. Muh theih ahih manin ah Topa tawh a kinawk, Topa tawh a kinawkte kitel hi. I kilimbawl hang maw, pastorte khawngin inn i veh ciang maw, a inn uh lei nip ahih leh nip lo ahih kithei mahmah in. Ka cihnopna a lungsim nip le nip lo kithei hi. Mi inn sung khawng thu i nget ciang zong maw, thusam ding limtaka paikhol in ah sam thei vet loh cih bang om hi. A bangin zong khak hiam aw? I lot ngahsa teng zong lot ngah a bang hong pai nawn lo ei. A hoih mahmah sam ding, a hoih nono teng tawh banga galvan tawh kuan phitphet hi leng kilawm. Ahi hang tua inn i tun cianga banga bei vingveng kheu khin hi leh. Ahi hang inn khenkhat i tun ciang i gen sawm zong hi lopi, hong phul gawp cih bang om ahi. Gen, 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 gen mawk, sam, sam thei mawk. Bek loin Pasian in muhkhol bang hong pia. Kei Zomite, ka nupa uh ah, Zomite nupa khat in ah thungen dinga hong sam ahi. Sia aw, ka nupa uh ah ka lunggulh uh ahih leh nidang ciang company nei nuam hi uh. Gol lua, lian lua ci-in ah mi in zong hong ci kha ding hi. Tua hanga mi kiang zong gen ngam lo hi. Ahi hangin ah nong thungetsak ding deih ka hih manun ah hong ngetsak hi. Ama zum neu cik sungah thu ka nget laitak uh a bang hong suak hiam cih leh Pasian in hihte in company nei mah in a ci hi. Ken keima zon tawm zong hi loin Topa in ah hihte in kei hong zon uh a, ka mai hong zon peuh uh leh ka khut kizopna uh ka kikhah kei peuh uh leh company nei ding uh hi ci. Tua hangin tuni-a hih i gen laitaka i deih mahmah ahih leh Topa tawh kinawk mi kisam mahmah hi. I mo ding khawng, i makpa ding khawng zong Topa nawksa hi leh nuam e. Ei nawk tawm ding hi leh khauh mahmah e. Koi gam pana piang na hiam, a bang lungtang nei na hiam, ko lamte cih dan leh leh sim tulung nei na hiam kici. Tak mahmah. Toto leng zong, satsat leng zong, tap sawm vet lo lungtang khawng om hi. Ahi hangin Pasian in a nawksa lungtang pen nip hi, lei hoih hi. Tua hangin ah hong zong le uh teh, hong mu ding hi uh teh. Tuni tak hunin zong ute naute, ka innkuan un kong zonsa uh hi. Hong zong nuam, hong tel nuam, Hong tel semsem nuam ung, hong nei semsem nuam ung, a ci dingin ah Topa mah i zon ding deih hang. A tawpna, Topa in hong ciahpih kik ding hi. Aman ah kong ciahpih ding hi. Kong khiatna gam, kong lalsakna gam, pemta kong suahsakna gam panin hih leitang mah, hih mun tektek ah cih ciangin Jerusalem ah hong tunpih kik ding hi. Tuni tak hun in ute naute, Topa khut in, Topa a dawng ding pa in, Topa geelna nei pa in ah tuni tak hun in ei thu hong ngen uh, thungetna tawh nungta un. Thungetna, vangliatna, tua tawh nungta un. Kammal khat le nih tawh zo ni na. Thungetna khenkhat pen lian mahmah ahih manin ah Pasian in ah lian lua hong dawng thei keng ci tuan lo. Scotland gam hong pia in, tua hi kei leh ka nuntakna la zaw in ci a thungen bang ahi zongin, Wales gamah khanlawhna hong tungsak in Topa aw, ci a thungen ahi zongin, ahi kei leh tu laitaka South Africa gama khanlawhna, a minam min mangngilh pak ing in ah, khanlawhna a tunna bangah tua khanlawhna pen a leitang nangawn ah kitel hi ci. A en dinga paite in ah bang ci uh hiam cih leh, tun tawmcik khat dai zaw deuh ta hi. A ente un, a paite bangin bang ci uh hiam cih leh, mawtaw tawh pai, bus tawh pai, bus pana hong kum suk uh ciangin ah a lei a sik uh, lei hong sik lian leh tel hi ci. Bang hang hiam cih leh a leitang Pasian omna peuhpeuh siangtho ahih manin, na sikna mun siangtho hi. A lei pen Pasian a om ciang siangtho hi maw, min tel hi. Tua hangin tuni tak hun in ah ute naute, thungetna tawh nungta, Pasian geelna tawh kikop dingin nungta, mailam geelna pen nuntak nading vaihawm a Topa tawh nungta ahi dingin, Topa Pasian in tuni tak hun a ei hong paikhawmte mapang khawm ding, tua ciangin ah amah tawh mainawt khawm dingin thupha hong pia ciat ta hen. Amen.